So अभी हम आए हैं रेलवे पर, रेलवे ट्रैक पर, क्योंकि हमें बहुत ही ज़्यादा बोरिंग लग रहा था घर में, इसलिए थोड़ा शांत होने के लिए। Back camera no dik diye. अरे। बोलते रहो तुम। मेरा हैंड थोड़ी ना एक स्टैंड है। व्लॉगिंग करते रहो। ये तो शेक होगा ही ना, हाथ है मेरा, बहुत ही दर्द कर रहा है, फिर भी मैं पकड़ी हुई हूँ तब से लेकर अभी तक। अरे, क्या बोलना है, जल्दी बोलो। Hello guys, welcome back to our नया ब्लॉग, नया यूट्यूब में, नया ब्लॉग में, नया जोश के साथ, नया होश के साथ। बस। Mara na. Juju bekkunore, bekkunore, iye, patturu turu janang. Ibe ole ama YouTube channel-o first vlog banette ai de. Te iye sa ami ole railway track-ot ecche. Hitte gorot bari juro aro dinno bele puro gorom gorot. Te idu ole ekka aba aba ejer, thanda thanda guri puro mostan. Te mui do tara ebar no sande buju, mui bole bole dakkonge te ecchonde. Senotte ikko te na aram padonde tarayo puro thanda sade mottun ekkere jebar loyo mone no otte pura. Emon je aram sa view boyo hanne dol. Camera anot je aro settoman dol no degede, reality tumi ele male hobor peba. Te beye tor hi hobar age hona? Hello, juju ar patturu turu bekkunore. Tumi degor ami hudu ecche ikkunu. Ami tomare swagat guri dei, welcome guri dei olode ei Facebook profile-ot. Te ami ikkunu Nisha Chakma aro mui agide ole train track-ot. Train railway track-ot, podor rastat, Bangaladi honne rasta o. Te ami iyot agi ikkunu hette ei somoyot train ani noi je senotte ami time pass gora ecche gorottun baluttur durot gurine train station-ot. Te ikkunu Nisha tomare ekkan din hoda hobar sai te hobo. Hoisa de. Te hi ar hobai? Te jai hok, te olode hissu idea noi je tar hissu hobar mone no hor hette tar ikkunu bana enjoy gorette te olode ikkunu nuo nuo track-ot dinei olode ekkena interesting par jagani hette sangadik gurine dol jagani iye tumi sei paror je danor jagani dan dol dol gurine greenery jindi sedo jat green gurine. More hanne lager ekka hoiso comment gurine. Acha, tore ekkena hala deger ar hala inete tore ei mobile anot do hala deger na tui original hala do. Mui totto me dol dege ekka sa. O, degatte mone do. Te bap bhei ma bon lok, sagol ladi lok, ekkena comment guri janeyo, honna bej dol. Ei so. Honna bej dol. Hello, juju ar patturu turu bekkunore, tomare ecche belle madanot ei dol view bo degebatte hoi ekkan hoda loi. Tumi de paror ami hudu ecche. Ami ikkunu currently agide olode ei railway station-o, railway track-ot, train track-ot. Ami goda poribar bo olode bera ecche, hiye video baner, hiye enjoy gurir, Sinim babu. Ek madan olode palle palle beratte, ei Nisha Chakma teyo enjoy gorer ei train-o track-ot. Te Nisha henje lager tor abada gurinei ei train-o pottanot enjoy gotte, pibir pibir aba tumi ekkena guri mui tomare iyebo degang. View bo ekka degang, sangadik dol. Te ei jaganot mui ole, ei jaganot enei mottun ekkore ekko gidi de dutte goi. De se gitto hona ge suna ekkena de. Ekka durot ja, no debak nole more. De. Pibir pibir boirot uri jai mo surani. Dol guri. Dol git. Na, oi gan. Hene hoj. Te tumi de paror ei aje paje sero pola hi anye greenery, jei el suk suk gurine deger ei pottan, train-o pottan, abada gurinei bera ele malen sangadik aram lage. Ei area bo tumi je degor, sero polla sangadik dol pibir pibir boyer eje uri jar Nisha sulani. O Nisha, pibir pibir boyer ejer uri jar to suloni. Ittun bara dol view hudu pebo, hudu gele se pebo ar hijeni. Oi na noi, dialogue. Noi, oi. Te tui dialogue mar sale, no ole moi. Hudu gele. Te juju ar patturu turu bekkunore ecche ei video bo emen special obo, tumi sangare interesting peba hette hongor olode ekko mor. Ei Nisha Chakma, stand up, come on. Te ei Nisha Chakma olode tomare ekko interesting emen sweet voice-ot te ekko dol gan sunebo amare. Se ganno nangan hi de? Pibir pibir boyero na hi? Na. Te hubo? Mui sanne gan no gang. Te ga hubo gebe? Hago dak, hubo ge. Mui balukko gan jano, hinette mui confuse ong. Te tui ikko select gor nao. Te ecche e dol view bo loi ar dol Nisha loge. Ekko dol gaan sunebatte ole do tomare ami hosto gurine baluttur ecchei manujo jagottun durot gurine tumi rail track-ko degor ar tumi ei scenery bo degor area bo. Te Nisa Chakma te ganno ikkunu idot tuler parapang. Hamakkai juni idot udile male na tui ganno sune paribi. Bejeribo, bejeribo tomare gan sunebar alo oyobo ikkunu tar bile mudo ejar bocche. Abe asole sale. Solona dorotte tar confidence an no ejar hette hobor po. Oi hala hala Bangalunore ladatte. Ha, Bhogoban. Mui ekkena singiri na ladi dung, mui odekke camera huli paro ladilung. De ai sale. Te Nisa didir ikkunu di line ikko badi guri gan geye sunebo tomare. Nisa didi do noi. Da suna. Gabucche jei bere oi, mo goran sebatte, mui ekkan gor baneyong tore lobai. अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? निकलो, बाहर निकलो, जा रे, जा। Te tumi hobor pao, bap-bei ma-bon lok. Ei Nisa Chakma ede olode sangadik mobile olode kena camera hulile kena te kena lajai. Te senotte olode mui tar lajchan bangi dibatte olode sob somoi ta monodi, ta mono mujungodi olode mui camera padi dong, jemene tar confidence eje para ar tomare dol dol gan bobissodot sune para para dol dol vlog ani di para. Accha. Te ei video bo itturot, itturot doge thum guri dibong, juju.